बासाइबारि आमचायाव फैनानै बै आगरखौनो गोदेरखौ अबे फेजाखौ बे दाबो नगा क्लांनाय Khwai 26 Asrambari constituency Bishingo Khobjak Basaibari Chargoria Kamini 26 Asrambari ni Indigenous Motor Worker Union Secretary Baramgaram Bishojit Deborba Laitanai Shaltam Shikang 26 October Shalmario 2 PM ni Jarawo Basaibari National Highway 8 Lahani Garawo Takok Bishojit Deborba Basawi Tongzamani Khwai to Banbazar Lahara Otu Malkhung Mothornai Banbazar Chambo Bostini Papukar Asamsa Belaike Speed ke Asrambari Khwai Paisingo Auto Malkhung Mothori Tangi Tongpuru Thutai Kalangmabai Jagawano Bishojit Debormani Bokhorok Fatikatei Bebak Bushag Rogbo Shago Marki Dukumar Kahani Koktomani Bishiti Shaimaka Khwai Shak Hamnogo Rohaka Bishojit Debormano Khwai Shak Hamnogo Hamrui Mayangai Bishojit Debormano Agotala Jibi Shak Hamnogo Refa Rohaka Refa Rohamani Yagolobo Agotala Jibi Shak Hamnogo Bishojit Debormano Jibi Shak Hamnogni Shak Nakini Klainero Amjogi Naimani Yagolobo Bishojit Debormano Shak Kahangka Amjogi Naimaya Angmabai Takuk Bishojit Deborba Thinyani Goritino Tini Kok Tishalo Bihik Busatai Naitato Oshunzar Tei Nukuno Zoto Nukuni Bororokno Yakari Jibi Shak Hamnogo Thinyani Naka Eba Motai Jalangka Bishojit Debormani Mangkathai Bininogo Khwai Basaibari Chargori Awo Tubui Tubangma Bororok Manjakhai Kastok Khai Pelekya Bishojit Debormano Saya Keritino Oma Haike Auto Malkhungbai Thutai Buthar Jakmabai Kamini Joto Tongko Song Tongnai Tiprasa Lukurok Khakhamlaija Tei Jolilaijak Tabu Bishojit Bahike Thika Kija Suna Sagra Gare Abuto ang khobor maka ang presiden ko ano khobor basaibari ni ani jara konbi ayam dhuli ano khobor man pore ano abono je saka je ano sar Bishojit Debormano kaisa malkhung auto khai thutai ni pika ina ano sam angkai Bishojit ani taku khasuksa belai maya gananggo belai epti patini bo sam sampai tango angkai bodhimoi tongmani jorawo rong saito phayoi auto malkhung phayoi je thutai ri pika sini Bishojit baino aboni pore bor logi logi na khobor mangka aro thangai waisai paka pilaro thangai je deren tongmani o punago thangai nangui kha nei ang khobor mangka boni yak rok posak rok bokrok rogo belai dukum mangka ang photo rogo nukha photo nungma pore borok telang laika Khwai hospital telang laika aboni pore bono logi logi no refari rohaka jibi hospital thangma pore Kisuta doktor rok tamun sanai abo saka angkai to comment hamia nei saswano je pujani jorawo borok je Bishojit Debormano kahamkai borok treatment khaidia ei karonei na ang asa khayo mane ang wansugo je sini Bishojit Deborma mane obhaing khana ang jotodor ang khobor malkha o jagani doktor rok ang chesta khaija je kok salaina bago kintu kebo receive bu khaiya ang abono je sonography bor CD scan khaya tongmani ei jinis ta bor khaidia borong no khiklai tani kha jibi hospital sulo oxygen semi ribo gabo belai durbagyo kopal kharap mano abo mane tini ti basoro ni kopalo belai birman mano amtu ingani kokya tini abona ang sanamo sungu sini Bishojit tini motai suno yakai klangthang boni susto santi lama kolo ngui tongtong bo boni atma santi ngui tongtong ang abono sanamo sungu jotono sini IMW konbirongna ang jotono abono sanamo sungu aw sini borok khasuksa mai thangka belai sung khakhamna au hungkang te theja sungna musungo naidi daw mo hai party mungo to chini borok rok bongni borok emang wansar emang je thutai kaisa kurunsa kusa jagao salbat kore khai ngitung de mon uklogo kun purpiri plan ukto tong nang butin wansu abo to ang osus sasul ngaya paba ang ba joto ang je visit tautang inquiry khainai oroni Sampawar PS by Bangkok selainnya orang ini SDB saya Bangkok selainnya, amuna ang kaham kai tojonto khlaidinai, amuna ang sasti mulogrinai je ferinai borok, je driver, je papu kono,
শাস্তি করা রিনানি বাগে আং কক সালাইনাই চাম্পাবার পিএস ভাই তাই তিনি এসডিপিও সাহেব নি sinimo kari ani bumungkai Torun Dev Burma ang IMW ni President state. okay Kung